บอลจะอยู่ใกล้ๆนะครับเจวีอองรีถ้ายิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับยิงครั้งแรกแล้วได้ประตูแรกไปเลยครับโอ้โหต้องบอกว่าเหลือเชื่อจริงๆครับเกมนี้เดียโก้ซิวาอาเดียนลาบิออตอัสปิลิเกต้าก็ต้องให้คำชมกันเลยนะครับว่ากอบสกัดจังหวะนี้ได้เยี่ยมมากครับบอลทะลักออกไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้เลยครับโรเบโตคาร์ลอสเตียโกซิวาอาเดียนลาบิออตน่าจะผ่านไปได้นะครับเขาพาบอลตัวนี้ขึ้นมาได้ดีแล้วนะครับแล้วก็น่าจะมีโอกาสทองที่จะไปได้ไกลกว่านี้ครับแต่ก็โดนสกัดไปจนได้ครับเทียรี่องรีเทียโกซิวาอาเดรียนลาบิออตเดลเปียโลไปครับและก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับลูกนี้เป็นประตูครับแล้วก็เป็นประตูตีเสมอไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับอาจจะได้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์ก็ว่าได้นะครับที่พวกเขาตามตีเสมอได้อีกแล้วครับแต่ก็ถือว่าคู่ควรกับการจะได้ประตูนี้โอ้เป็นการเข้าไปสกัดหนักนะครับตัดเกมของฝั่งตรงข้ามได้ดีครับสั้นๆนะครับระหว่าง2คนนี้เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์คยอดจังหวะนี้จริงเลยครับโอ้โสุวาเข้ามาสกัดเต็มที่เลยครับเซฟได้ไม่น่าเชื่อครับอ
อัสปิลิกเวต้าเดียโกซิวาโอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันแล้วลูกนี้ยิงเลยครับไม่ได้ใกล้เคียงเลยครับซาเนตติลิวันโดมาแล้วครับมีเวลา2นาทีในช่วงทดเวลานี้ครับเอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไปยิงที่ผู้สามตัวลูกไปเซฟได้สวยครับเปล่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับอัสปิลิกเวต้าคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โหมีพื้นที่ว่างเลยครับพร้อมที่จะเปิดเข้าไปแล้วโรนัลดินโญ ลิวันโด ลูกนี้ล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะครับผู้ช่วยเหลือสมยศคงแล้วครับลิวันโดตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับลูกนี้ขยับตัวไปก่อนครับล้ำหน้าเลยครับโรเบโต้คาร์ลอสลิวันโดผู้สินเป่าหยุดเกมก่อนแล้วนะครับเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับเทียรี่อองรีซาเนตติโรเบโต้คาร์ลอสย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับแม่ลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเข้าไปสกัดได้เยี่ยมจริงๆครับแอดเรียนลาบิออตโรเบโต้คาร์ลอสโรนัลดินโญการพุ่งเข้าไปเสียบอย่างนี้ถือว่าเป็นการเล่นอันตรายมากๆเลยครับเข้าปะทะแบบนี้สไลด์บอลแบบนี้มันต้องแม่นจริงๆนะครับแต่ว่าไม่โดนบอลครับซาเนตติโรนัลดินโญคริสเตียโนโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโดมาเลยครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ
ลูกนี้ชุบเกมไปได้ดีลาบิออนอาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับลูกนี้เขาสกิดบอลไปโดนผู้เล่นกองหลังออกนะครับได้เป็นลูกเตะมุมแล้วครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับล้วนๆเลยครับไม่มีปัญหาเลยจริงๆถ้าเป็นอย่างที่คุณอดิศรบอกว่าจริงๆนะครับพวกเขามีโอกาสที่จะลุ้นประตูด้วยการมงนะครับและเขาก็ทำได้ครับซึ่งแน่นอนนะครับการได้ลุ้นจากการได้ลูกเตะมุมครับย่อมมีโอกาสทองอยู่เสมอคริสเตียโนโรนัลโดอาเดรียนลาบิออตผู้ตัดสินที่4ชูป้ายทดเวลา3นาทีอาเดรียนลาบิออนอัสปิลิเกต้าพวกเขาตั้งรับได้อย่างอดทนนะครับและตอนนี้ก็ต้องพยายามที่จะเปิดเกมบุกขึ้นบ้างแล้วครับThank you.
จะอยู่ใกล้ๆนะครับองรีฮาเวียร์ซาเนตติโรนัลดินโญ่ลิวันโดลูกนี้ไม่เป็นประตูครับจังหวะนี้จริงเลยครับโอ้โหถ้ายิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับเนมาโรนัลดินโญ เทียรี่อองรี โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับน่าจะถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับของบอลได้ดีนะครับแล้วก็พาบอลเทียบขึ้นหน้าไปเรื่อยๆเนมาพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนๆดูแล้วเพลินตาเลยครับลิวันโดน่าจะผ่านไปได้นะครับแล้วก็เป็นโอกาสล้มส่งของเขาเลยครับลูกนี้ก็เรียบร้อยครับเทอรี่อองรีถือว่าโชว์ทักษะและเขาก็ยิงเลยครับลูกนี้เป็นประตูครับยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับแล้วก็คู่คุณกับการเป็นผู้ชนะโรนัลดินโญ่ซาเนตติเอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไปโรนัลดินโญ่และลูกนี้ยิงเลยครับมาลูกนี้พลาดไม่น่าเชื่อครับเอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับลิวันโดเรียกมาจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วครับน่าจะทด2นาทีครับโรเบโต้คาร์ลอสเ
ออกไปนะครับแต่ยังมีเขตโทษของเลเนเมซี่แล้วครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับกลับไปที่จาริจิดอนารุมาลีโอเนลเมสซี่ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นลูกออกมาได้ครับลูกเป็นแต่ผ่านโรนัลดินโญ่เนมาร์แต่ยิงบาปเขาแล้วก็ต้องตามลูกอ่ะเป็นการสั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้โรนัลดินโญ่ลิวันโดนะครับทุกท่านถือว่าเป็นการไม่ต้องดีขึ้นสิ่งโง่เกินมาสั่งกินดูตัวตัวโคมไฟนี้ยังมีเจ้าตัวยากแต่มันก็ว่าที่ยากที่จะดีต่อมาแต่ยิ่งดีที่จะว่ามันก็ยังติดเราตั้งเยอะมันทำกันมาเยอะจ้ะโอเคสิ่งเขาก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ครับไอ้ที่มันมาหาบ้านกูเนี่ยเราต้องตามมันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอะไรเราต้องดูอะไร
Ronaldinho. Dia kan ngomong aku sama awak, Kak. Udah เป็นลูกทุ่งของพวกเขานะครับแล้วก็ต้องพยายามทำให้เร็วที่สุดแล้วครับจังหวะนี้จริงเลยครับโอ้โหโรเบโต้คาร์ลอสkalau gedungnya bisa ya bagus banget.
Terima kasih.
แล้วครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับสวัสดีการคล้องบอลไปอีกครับเป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับแล้วก็เป็นโอกาสล้มทรงของเขาเลยครับจีรต้องร้อยเห็น
็นประตูที่เป็นการจุดชนวนความมันนะครับแต่คงไม่ใช่กับทีมนี้แล้วล่ะครับKita mau nyapa-nyapa dulu kali ya, siapa yang aja yang udah standby nih. Ada siapa gitu, Muhammad Ilham, Nessa Seksi, Droiner yang klubnya range 9 dan 10 dilarang komen. Terus apa lagi, bos fans Liga Terbaik Dunia, Andrea dari Rituan 2000. Udah banyak banget, udah 1700 yang nonton gini. Wih, baru juga mulai 1700, kalau nyaman ngapain. Itu emang sesuai lawannya kan udah hilang. Kelihatan hilang buat Madrid satu trofi lagi. Tapi mau ditinggal sampai itu udah dibantah kata Madrid. Kalau kata dia punya udah agreement seperti Brazil udah dibantah. Tapi memang kalau dari gua lihat เป็นลูกแตะมุมที่ดีเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะว่าพวกเขาทำเป็นบุกขึ้นมาได้เป็นอย่างดีด้วยตอนนี้มีประตูที่สวยงามเกิดขึ้นให้เห็นไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่แน่ครับอาจจะเป็นประตูชิดขาดเกมหรือก็ว่าrata-rata biasanya lumayan overcrowd sama pelatih-pelatih lokal ya, karena sudah tak jadi memakai pelatih luar. Ini sudah lebih dari 2 dekade mereka menggunakan pelatih lokal, tapi sudah ada yang mengincar-incaran dari si Kepala Brazil bahwa ya kita emang kaya akan pelatih lokal, cuman pelatih lokal kita gak ada yang berprestasi so far sejauh ini. Dan kalau kita bilang, kita lihat ranking FIFA dari 10 besar pelatih terbaik aja gak ada yang orang Brazil gitu, that's why mungkin dalam mereka Brazil bakal mencoba untuk ya mencari pelatih asing, tapi ya beberapa nama sudah dinai, katanya Guardiola juga dinai, Ancelotti juga dinai, apa menolak untuk melanjutkan apa menjadi pelatih di Brazil ya. So far sih belum ada pelatih yang confirm, sekarang masih bakal dilatih sama pelatih U20 di Brazil yang menjadi caretaker dari IT karena sudah cabut dari Brazil juga. Dan ya bakal menarik siapa yang bakal menjadi pelatih dari Brazil, karena kayak lo bilang tadi bahwa Brazil kan dimiliki apa dipenuhi oleh karakter-karakter yang tidak biasa gitu ya, yang pengen show off, which is fine, gak apa-apa di sepak bola pengen show off juga, karena ya balik lagi perlu dan bisa nggak pelatihnya menunjukkan kalau dari suasana baru dengan pelatih luar, atau menurut lo pelatih Brazil punya cara sendiri untuk bisa menangani pemain Brazil untuk timnas? Ya kalau Ancelotti ke Brazil ya cocok, karena ya bisa mengoptimalkan skill, tapi nggak bisa sih karena pemainnya diberi kebebasan untuk bermain. Pertanyaanku kan apakah itu dibutuhkan Brazil? Brazil kan berapa tahun tak selesai, bahkan 2014 itu Jerman menunjukkan Jokowi itu udah mati, udah nggak bisa lo bermain Jokowi itu lawan modern football. Justru kalau Brazil berani pindah haluan. Ambil pep sehingga look skill punya, tapi kan masalahnya skill ini tidak dimatikan, tapi kapan digunakan? Tidak seperti sekarang yang setiap saat sekarang kayak FC IPIA ya, jadi suka sendiri ya timnas Brazil ini. Jadi ya, jadi untuk gue sih at least harus pelatih kayak levelnya Pep, Nagelsmann, Klopp, ya kayak gitulah. Si Ten Hag mungkin kedepannya tuh, cuman gue setuju bahwa ya pelatih Brazil itu big job. Dan kepala federasi Brazil juga bilang bahwa kita pengen mencari nama besar di pelatih, jadi nggak pengen nama-nama baru. Yang lu pengen murnitin menjadi the next Van der Luxemburgo atau Solari. Oh ya, jadi dia emang mencari nama-nama besar. Jadi ya, gue menarik dan menunggu banget siapa yang bakal dipilih, karena semua itu mungkin gitu, karena kan targetnya pasti buat Copa dulu, baru
pelatih buat World Cup 2022. Ya pasti dia bakal mencari nama-nama baru yang mungkin dapat menyeberangkan dia cincin. Ya tadi coach bilang lah nama-nama yang berat lah. Ya kalau menjalan juga tim, pelatih siapa yang cocok untuk menangani Brazil yang sudah mencari gelar kembali karena sejak tahun 2002 bahkan sudah tidak pernah lagi pernah menjadi juara dunia, walaupun masih menjadi status tim dengan juara paling banyak di Piala Dunia ya. Kalau sedih sih. Kalau sedih. Enggak ya. Padahal udah nyawar 100.000 loh. Oh, iya. Dari siapa? Dari gaji lah. Thank you ya. Bener kan? Dia lagi Mas Diri. Dia typo atau gimana sih? Sengaja. Tapi thank you. Dia selalu begitu. Nggak nanya tapi nulis-nulis. Lalu Ronaldo come die. Emang sayang aja sama Jebretin ya. Thank you loh Jebretin. Soalnya Pak Wadi. Pak Wadi gak mau Jebretin. Pak Simo dia suka ngambilin kalian kalau lagi main kartu deh. Yang ditunggu-tunggu atau yang dikhawatirkan oleh fans Arsenal maupun orang-orang bilang akan habis bensinnya di paruh musim kedua, ini yang akan terjadi ya, sekarang. Saat lu rely dengan materi pemain yang itu-itu aja, dengan kualitas dan levelnya seperti itu aja, ini ya bakal terjadi. Gitu. Maksudnya, saat dulu Klopp punya materi pemain yang itu-itu aja, itu punya kualitas. Ya. Jadi saat satu strategi mati, dengan skema yang sama, lu bisa menggunakan strategi yang berbeda. Arsenal dengan Atletanya bagus dengan skema ini aja gitu. Saat lu ditekan walaupun bukan dengan possession football, lu keteteran. Bagaimana seorang Ivan Toney aja bisa membombardir antara Saliba dan juga Ben White, antara Saliba dan juga Gabriel. Artinya bahwa ya lu enggak bisa dipress. Apalagi next lu bakal menemukan permainan seperti Haaland ataupun Alvarez yang lebih berat levelnya. Ya buat gua ini satu kemunduran ya kata dua. Kekalahan di Carabao gue nggak hitung karena ya udah yang penting Everton sama Brentford aja di luar hasil keputusan wasit bla bla bla. Arsenal emang bermain down underperform banget di dua game tersebut, menciptakan peluang yes, somehow lu nggak cukup menciptakan peluang, lu butuh kill the game. Kemampuan finishing Arsenal kembali, kalau bahasanya Koci, kembali ke setelan pabrik ya gitu katanya. Dan gue nggak melihat bahwa Arsenal menjadi tim yang mengancam secara apa namanya secara gol generate-nya. Arsenal nggak mampu mengakhiri sebuah serangan. Bagaimana sebuah serangan yang diciptakan bagus banget dari belakang, tengah, ke depan harus diakhiri dengan seorang Nketiah yang muter-muter depan gawang, akhirnya ke atas. Yang berkali-kali gue emphasize Nketiah karena ya udah. Lini depan Arsenal, Nketiah, yaudah. Saat MU pun saat Martial jelek, ya Martial disalahkan. Karena dia lini depannya, walaupun ya balik lagi. Nggak bisa disalahkan satu pemain. Cuman kemarin semua pemain, Odegaard pun nampak kesulitan. Martinelli pun dirubah gaya bermainnya. Yang kemarin di lawan Everton sedikit wide, hari ini bermain lebih ke dalam. Zinchenko lebih ke depan. Biasanya kan Zinchenko membantu lini tengah kan. Jadi Saka menjadi orang tambahan di kotak penalti. Zinchenko masuk ke lini tengah. Lalu Martinelli yang wide, tinggal dia memberikan umpan yang bagus kepada Saka di kanan bawah. Tapi kemarin Martinelli main ke dalam, memanfaatkan apa namanya skip dia, dan somehow gue nggak melihat itu cukup efektif. Dicoba perubahan, yes, respect untuk Arteta karena butuh perubahan, which is fine. Justru yang gue lihat butuh bermain lebih banyak sebenarnya lagi-lagi Trossard gitu, memberikan perbedaan, link up dengan Zinchenko somehow loh, pemain baru tapi kok langsung oke gitu. Ya banyak yang perlu diperbaiki juga, apalagi next bakal ketemu City. Ada saweran 200.000 rupiah ini dari bla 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 lagi namanya. Dia nanya Koci apakah masih enjoy the moment? Absolutely. Kenapa Koci? Ya karena dari awal nggak ada satu fans Arsenal yang waras. It's not about score atau menang atau kalah apa ya. Begini ya, bahkan dalam kehidupan, dan gue yakin nih, kalau lu dapat kesempatan
keluar berikan segalanya. Oke. Okay. Kalau lu gagal pun, at least lu udah usaha. Kan simpel. Nah, ini yang bikin gue gede sama Arteta. Lu berusaha untuk meraih 3 poin, tapi lu tidak turunkan lalu pemain terbaik. Gue ada yang sepakat sama Aldi, ada yang tidak. Kalau Aldi bilang pemain itu 11-11 aja, gitu-gitu aja, that's true. Oke. Okay. Tapi at least di bench ini ada beberapa pemain yang berkualitas yang harus diturunkan. Kalau lu bermain dengan 11 pemain, di mana 11 ini lu pertahankan, banyak lagi melakukan di sebuah liga ya. Tapi pada saat pemain ini yang tidak terlalu top Henderson lagi menurun, karena itu dengan pemain top aja bisa terjadi. Ya, toh. Lu harus berani merubah line up-nya. Ini tidak dilakukan. Ini yang bikin gue gede, ini yang gue kritik Arteta. Walaupun kalau seandainya diturunkan pun belum tentu menang juga ya. Berarti ya, tapi at least lu harus berusaha membuat do something. Kalau soal permainan ini gue gak begitu setuju, karena Martinil gak selalu masuk ke dalam tapi juga keluar, bahkan bukan cukup variatif, tapi yang you don't create many chances, ada great finishing like kita semua tahu. Harusnya kalau kumpul satu nolong tinggal issue binat Gabriel itu sering main jelek, Saliba 2 bulan terakhir juga jelek, gak pernah diganti. Kita tahu semua, ya mungkin ada yang gak setuju sama gue ya, ya Saka ini lebih cocok kalau Tomiyasu main. Ben White sering kali pilih salah positioning, berdiri di belakang Saka, dimana Saka gak bisa passing, contoh salah satu. Terus masuknya aja telat karena dia lelet. Apakah ini salah Ben White? Enggak, this guy kan center back. Ketiga, kenapa lu tidak berani mengotak-atik Gabriel atau Saliba memberi kesempatan kepada Tomiyasu? Kivior pun belum main sama sekali, iya kan? Tak punya waktunya bahwa pemain-pemain harus sadar bahwa kalau gue main jelek, gue gak bisa jadi starter. Dan gue merasa pemikiran pemain itu gak ada. Tidak ada di Martinelli, tidak ada di Ben White, tidak ada di Gabriel, Granit Xhaka, bahwa oh whatever, gue main jelek, gue akan masuk. Hai guys, temenin aku Ruptur, apartemen yang aku sewa bulanan dari aplikasi Travelio yuk. Untuk sewa unit di sini, aku pilih tipe 2 kamar tidur. Untuk bagian utama di sini ada ruang tamunya yang super duper luas. Dan yang paling aku suka, apartemen di sini tuh udah fully furnished dan siap huni banget. Karena semua udah diberikan lengkap banget. Dan makan, di kelas, kotor, kulkas, dan lain-lain. Mari kita lihat bagian kamarnya yuk. Nah, untuk ini adalah kamar kedua. Ruangan ini cukup luas dan bersih banget, cocok buat keluarga atau teman yang mungkin hangat. Mandinya di sini tuh aku suka banget karena sudah ada water heater, shower, amenities dan juga handuk yang disiapin. Dan yang terakhir adalah ruangan yang super duper PW, yaitu kamar utama. Selain luas, kamar utama di sini juga bersih banget dan nyaman loh. Di sini juga disiapin lemari dan TV, benar-benar definisi fully furnished yang sesungguhnya. Buat kamu yang mau sewa unit apartemen bulanan, kalian bisa chat di Travelio. Ada banyak pilihan unit yang bisa kamu pilih dengan mudah dan praktis. Jangan lupa pesan unit pilihanmu di Travelio. อะไรครับมีโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปแล้วครับbahwa oh whatever, gue main jelek, gue akan main lagi aman, gue pasti main lagi. Nah ini yang harus dirubah, dan ini tugas Arteta. Makanya kemarin pas sering itu gue bikin Twitter kan, gue tweet baru gue bilang judulnya Arteta that's how I feel. It's not about juara atau rank 2, rank 3, no. Sekarang kalau lu udah di papan atas, ya, lu harus berusaha untuk pertahankan dong. Lu harus fight untuk kesana. Kalau ujung-ujungnya kita rank 2 atau rank 3, happy, enjoy the moment, memang kualitasnya sih gitu. Tapi at least, lu harus bisa fight. Bukan fight dengan sebelah pemain yang 3-4 pemain ini drop. Sistemnya Arteta, kenapa gua awal-awal pas Arteta out air gua bilang gak jalan. Sistemnya ini ribet, butuh untuk adaptasi. Tapi pada saat jalan, luar biasa. Nah, yang jadi masalah adalah dengan sistem seperti ini, 1, 2, 3 pemain gak
bisa ngikutin atau lagi jelek, kecil ke counter. Gue kasih contoh apple to apple. Gue berpikir kenapa Erik ten Hag dengan MU bermain dengan jarak pemain jauh, padahal deket bisa aja. Kenapa? Sengaja, karena Erik ten Hag sadar bahwa akurasi pasif pemain MU tidak sedahsyat pemain Ajax. Maka dari itu, kalau dia bermain rapat, akan lebih sering. Ini tim belum kompak. Jadi sekarang lebih dikasih jarak sehingga salah passing, terutama pemain kayak Fred, yang gak jelas itu. Kalau salah passing atau apa, masih ada covernya. Betul ya? Nah, ini sebuah proses yang dilakukan Ten Hag ke depannya. Nah, Arteta prosesnya kan sudah. Ya kan? Jadi it's not about the system. It's about, lu harus membeli sebagai pelatih. Gue sebagai mantan pelatih, lu harus memberikan kesan kepada pemain bahwa you have to fight for your play. Gak bisa lu merasa, oh gue main jelek, gak ada yang aman di tim ini ya, gue main jelek main lagi. Oke, ini kan dialami sama Liverpool tahun ini. Salah berapa kali main jelek, akan main terus dan jelek terus, karena gak ada penggantinya. Ya, TAA sama ceritanya. Diganti Milner, Teama ketawa. Lu mau ganti gue? Iya, gue mau lihat 60 menit ganti lagi. Tapi kan kadang sama ketika lu udah oke lah, kalau Martinelli dengan Trossard mungkin bisa diperdebatkan karena itu striker yang resikonya nggak sebesar back. Karena back kan sudah dicoba sedemikian rupa, pairing-pairing, ketika dia mencoba mengganti dan hasilnya gagal, kan itu akan impact-nya lebih besar dibanding striker kan? Sekarang 2 match gagal, Jis. Perubahan ini dilakukan belum pantas. Justru karena belum fatal, lu harus membuat perubahan. Jangan sampai fatal. 2 match, ini jelek dua-dua mainnya, termasuk belakang. Kemarin, ya sorry to say, kalau Ivan Tuni levelnya Alan, itu 2-2-0 ketinggalan di babak pertama. Dia cuma hebat pegang bola. But that's okay, bola-bola atas. Poin panhar sampai dia gol terjadi walaupun itu offside. Kalah heading juga. Dan sering kalah heading lo. Lu sebagai pelatih, apa yang lu lakukan di babak kedua? Kalau di babak pertama udah kelihatan kalah heading, lu masukin kalau perlu holding lah. Ngerti gak? Atau si kiwir-kiwir itu, gak ngerti lah itu siapa-siapa. Brentford juga bukan yang bagus-bagus. Dia seperti Harvey United menghadap. Jadi dia cuma ada Evan Toney dan Guemu di belakangnya. Evan Toney untuk memantulkan bola, Guemu lari. Simpelnya terus dan berkali-kali Arsenal. Bahkan itu yang golnya Brentford yang dibilang offset. Sebenarnya yang pertama itu nggak offside, bukan pelanggaran ke Saliba, itu nggak pelanggaran sebenarnya. Itu harusnya gol Brentford, harusnya benar kata kunci, udah 2-0 babak pertama tadi. Dan nggak ada perubahannya signifikan loh. Weh, kita under pressure nih, kita lagi di top of the league loh, kita nggak bisa main seperti ini. Harusnya sering menghadapi Everton itu juga sebagai alert banget buat Arsenal, bahwa tim ini nggak bisa dengan tim yang sama lagi. Di next game-nya harus ada perubahan. Oke, balik lagi ke tempat tadi. Sering pertama kita pilih, malah melihat aja starter dia gitu. Karena dia tahu bahwa kartu disalahkan, walaupun dengan skema ini, ya, bagian pertandingan juga, bagian strategi. At least yang menurut saya, akan mainnya lagi di game selanjutnya. Sistem yang seperti itu kan harus ada di tim yang menjadi puncak klasemen gitu. Jadi buat gue Arsenal harus lebih tidak nyaman. Gue gak pengen Arsenal nyaman dengan apa yang sudah mereka lakukan saat ini gitu. Kecuali ya memang mereka targetnya untuk masuk ke champion doang, selesai gitu. Cuman kan sekarang mereka udah ada di atas, mereka hanya tinggal meneruskan performa apik mereka. Jangan terlena. Nah gue melihat Arsenal ini terlena dengan oke, kita di atas. Pemain-pemain kayak Gabriel terlena juga. Nah sekarang they fight. Tapi memang kualitasnya seperti itu. Yes, no, cuma saat lu bisa bagus menghadapi Liverpool, saat lu bisa bagus menghadapi MU, kenapa lu harus down saat lu menghadapi Everton? Itulah, karena kualitasnya segitu-segitu bukan kualitas aja. Top. Itu segitu-segitu aja. Dan ini tugas pelatih pada saat halftime. You must do something. Karena peluang lu adalah di halftime, 15 menit. Bukan teriak-teriak di pinggir lapangan, itu bisa tidak dilakukan. Ya, mungkin lain cerita kalau misalnya menghadapi Everton menang, menghadapi Brentford menang, menghadapi Liverpool kalah, menghadapi MU kalah, emang kualitas segitu. Ya. Ini kualitasnya sekarang ada, gitu. Betul. Cuman kenapa lu drop gitu di saat lu City makin oke begini? Karena pemain tidak termotivasi lagi. Ya, gue melihat itu, gue melihat itu. Pada saat yang Martinelli, berapa 5 match terakhir itu jelek loh Martinelli. Dengan dia tetap jadi starter. Iya, dengan anggapan dia udah dipilih di timnas, berarti gue pemain bagus nih. Yeah. Jadi gue perlu ada pemain-pemain yang disuntik-suntikin apa namanya, bahwa lu nggak cukup, lu nih belum bagus-bagus banget, ini kita belum dapat apa-apa. Kontrak panjang lagi kan? Baru dapat kontrak panjang juga, walaupun banyak pemain yang udah dapat kontrak panjang drop, salah juga kan gitu, baru dapat kontrak panjang drop. Cuman buat gue ya itu salah, udah dengan levelnya salah. Cuman Martinelli kan
nothing gitu. Nothing. Iya gitu loh, maksud gue lu belum memberikan apa-apa ke Arsenal saat ini, lu belum memberikan piala dalam arti ya liga gitu ya. Maksud gue masih panjang banget Arsenal, dan dua game terakhir ya buat gue ini suatu kemunduran yang gue khawatir. Ya, enggak, ini kemunduran. Kalau lu kalah atau hilang poin, memang lu layak kalah. Bukan Oka Tong nekat poin. Gue accept aja gitu loh. Masalahnya, gue punya perasaan bahwa you can win this game, winnable. This game lawan Everton is winnable. Lu harusnya dapat 6 poin, yang lu dapat cuma 1 poin. That is fucking stupid. Sesimpel itu. Ngerti gak? Tapi kan kalau kita lihat, Arsenal sudah melewati banyak ujian menghadapi tim-tim besar yang mainnya ideal lah. Maksudnya main dengan sistem yang cantik. Tapi justru ada tim dengan physical attribute seperti ini, kemudian banyak yang bola-bola yang tidak terprediksi, bola-bola mental yang pada akhirnya bisa menjadi peluang. Ini yang justru kayak jadi template buat Arsenal, pattern nih. Kita begitu cinta sama Premier League, itulah kenapa. Bahwa kemenangan menghadapi tim besar, itu ya just another 3 point. Just another, betul. Bukan berarti lu bagus dan lu layaknya menang dengan menghadapi tim kayak Everton, enggak. Lu bisa menang menghadapi City, belum berarti lu bisa menang menghadapi Nottingham Forest. Betul. Itulah Premier League kan seperti itu ya. Gua enggak tahu liga-liga lain seperti apa, cuma ya Arsenal belum menunjukkan kualitas yang mereka mereka layak di peringkat 1. Gua belum lihat itu gitu loh. Jadi ya kalaupun nanti Arsenal juara, itu mengejutkan justru. Daripada Arsenal jatuh peringkat 4, orang enggak ada yang kaget. Ya masa layaknya Arsenal peringkat 4 gitu. Iya. Kalau sesuai dengan kualitas pemain. Yes, gitu. Arsenal ada di peringkat 1, sekarang mengejutkan semua. Wah, Saka kok bisa begitu? Oh, Martinelli kok bisa begitu? Nketiah kok segitu mengejutkannya? Odegaard sebagai kapten termuda kok bagus? Semuanya narasinya sama, kaget dan kaget. Bukan yang, oh wajar lah. Lain cerita kalau City di peringkat 1, oh ya wajar mereka layak di situ gitu kan. Jadi kalau nanti Arsenal drop, ya paling fans-fans rival doang yang ledekin gitu, karena ya lu bottles the chance untuk juara liga. Tapi selebihnya ya layaknya Arsenal emang di situ, cuman sekarang Arsenal di peringkat 1 sama kayak MU sekarang di peringkat 3. Lu sayang kalau lu drop gitu loh, lu harus terus kejar gitu, harus fight. Kecuali emang MU di peringkat 5-6 ya lu suffer silakan, cuman di peringkat 3 sama kayak Arsenal di peringkat 1 kayak fans Chelsea lah, udah hopeless, biarin aja. Iya, jadi nggak ada pilihan lain selain lu ngegas terus gitu. Gini, asumsi kita berandai-andai ya, hari Rabu Kamis dini hari Arsenal kalah, oke. Tapi Arteta berani memberi pergantian dan bermain bagus, tapi kayak FK lah bisa ngimbangin kalah 1-0. I can accept that, dan gue yakin banyak fans Arsenal bisa terima hal kayak begitu. Tapi kalau lu kalah dengan 11 starter lagi, gue cari tuh akunya Arteta. Berarti, tapi kalau let's say dia nyata bisa berubah, let's say Trossard masuk. ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามได้แต่งงไปตะปางกันเลยครับบอลทะลักออกไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้เลยครับตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ ini ceritaku yang butuh dana berobat darurat lalu dia masih jalan โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับมิ้งจิ๋ม saudara mau atau siap untuk pegang doang dana darurat siap mendarat. Kondisi anak saya lagi sakit, ini tanggal gajian masih jauh nih, mau kontak saudara kadang malunya dulu aja. Terus saya lihat esok kan ada dulu, saya dengan pihaknya itu yang saya coba dulu ini. Ini ternyata kedepannya lancar lah semuanya sampai sekarang ya. Sangat membantu ya dulu pada saat saya kepepet waktu itu, cepat gitu loh prosesnya. Dia juga nggak ribet begitu, saya itu langsung masuk rekening udah. The best dia pokoknya. Proses cepat, limit hingga 15 juta. Ini cerita melesat Julo Kredit Digital. Prosat masuk, ya. Tomiyasu masuk, dan ternyata kalah. Bukan itu justru juga makin menghancurkan, ternyata di kaplin gue juga makin hancur juga gitu. Oh enggak, bukan. Lihat permainannya. Dengan Trossard, Tomiyasu, apakah they create more chances? Apakah mereka tidak memberikan City banyak peluang? Karena kekuatan City kan pegang bola, they create chances. Dan seakhir kemarin cetak 3 gol yang harusnya bisa 5 gol. Nah, kalau pas di FA, setengahnya Arsenal itu cadangan, City full team loh. Cuma 2 kali City full team loh. Oke, habis itu diganti dan Arsenal bisa sangat bisa ngimbangin. Nah, kalau ada perubahan itu, sekali lagi, skor
It's just 3 points. Yeah. Yang bisa dapat pemain lain, tapi yang paling penting adalah fondasi yang kuat. Yang Erik ten Hag berkali-kali bilang, kita sekarang fokus ke proses. Proses bagus, hasilnya bagus. Arteta dikasih 2,5 tahun untuk berproses. Sekarang semoga bisa petik buahnya. Tapi jangan jangan merasa diri lu hebat. Karena kualitas tim lu itu pas-pasan. Tipe cowok apa? Tim mau main jengking. Abis percaya proses tapi. Beda itu. Tapi ya, oke lah kita bahas. Kita panas dari tadi Arsenal agak berontak, tapi fansnya semua keluar dari kandang ya, rame. Ini makanya jadi muda. Langsung berubah dia cek. Oke, ini udah banyak banget yang nyawer, salah satunya dari Virus Tokyo, katanya semangat Bang Aldi. Semangat dari luar biasa. Thank you. Arsenal dari zaman Dennis Bergkamp. Ih, kelas. Udah tua dong ya berarti ya. Oke, okay. Next ada lagi nyalain 150.000 dari Tambak Yuda. Salam buat Koci, match sudah selesai, timpar baru. Kok bisa match sudah selesai, timpar baru mengakui kesalahan kalau gol bestrot itu? Ya, itu terus. Offside. Oke, lo mau dibahas? Sedikit dong, mau dibahas. Menurut kalian itu, kok sekarang kayak gampang banget ketika mereka melakukan kesalahan? Dianulir, bikin kesalahan, wajar. Human error, human, bikin kesalahan, ya wajar. Human error, ya wajar. Human error, ya wajar. Human error, ya wajar. Lain cerita, kalau lu ditugaskan untuk di VAR, untuk menarik garis atau ada di bagian itu, tapi lu nggak menjalankan tugas, itu sebuah, apa ya namanya, sebuah kesalahan besar gitu. Gue mau memakan kayak apa ya, contohnya kayak, ya pemadam kebakaran lah. Saat lu ditelepon untuk berangkat ke sebuah situasi kebakaran, lu nggak ada di tempat, lu nggak melakukan itu, apa pilihannya? Lu dipecat. Sama seperti kemarin juga. Gak ada yang menarik garis untuk VAR juga. Terus gak cuma tim Arsenal ya, gue subjektif karena gue fan Arsenal, jadi gue ngebahas Arsenal doang. Di Chelsea juga, saat Suchek handball, gak ada yang VAR juga. Brighton juga, golnya Estupinan, harusnya gol, gak jadi gol. Terus Alistair juga harusnya red card, gak red card. Kalau Suchek gue bisa sedikit korek. Ya, at least tunggu dulu, maksudnya itu kan harusnya dicek VAR juga. Kalaupun soal wasit gak ngelihat, itu silakan, gak apa-apa. Tapi kalau soal gak dicek VAR, gak ada orang yang ngecek VAR di game itu menjadi masalah. Dan buat game Arsenal, buat gua itu sebuah human error yang itu harusnya berakibat fatal. Pemecatan adalah jawabannya. Ya gini, gua sering korek cek. Jadi wasit Inggris itu punya wewenang untuk kalau dia lihat untuk tidak terlalu dikit-dikit VAR. Ya, oke. Okay. Nah, baru musim ini kan? Ya, masalah Suchek, wasit itu ngelihat depan mata, bukan dia ngelihat. Dia ngelihat bahwa memang hands, tapi ada unsur tidak sengajanya, makanya tidak diberikan. Dan itu berkali-kali terjadi, suka nggak suka kita harus terima. Jadi Suchek, gue masih bisa terima lah, walaupun ini apa namanya, like or dislike, setuju atau nggak setuju. Tapi kalau dalam kasusnya Arsenal, tugas itu cuma fucking tarik garis doang, ngerti nggak? Di pada saat bola pertama datang, dia tarik tidak offside, gue bisa terima. Tapi yang dilihat kan golnya. Di mana-mana yang nama VAR dipakai untuk melihat golnya itu sah atau tidak. Kok itu tidak dilakukan gitu loh? Bahkan gue bilang, gue tidak melihat ini unsur-unsur kesalahan human error. Gue melihat ini unsur sengaja. Karena jawabannya itu segampang itu. Kalau lu masih bikin error, ada yang salah. Bukan unsur kesengajaan ini. Bukan unsur human error. Ini ada unsur kesengajaan. Atau mungkin unsur karena mereka terlalu yakin tanpa melihat tarik garis itu. Udah menilai terlalu yakin. Tarik garis itu pasti dilakukan. Pasti namanya tarik garis itu pasti selalu dilakukan. Sultan nanti mau di-report ke wasit untuk wasit meng-overview. Itu silahkan wasit ke wasit. Cuman pasti bakal dikasih di tampilan TV, di tayangan pertandingan.
setelah beberapa menit setelah kejadian. Jadi setelah replay, ya itu di replay itu bahwa oh yang masuk tangannya doang. Oh, ini kan gitu kita nonton juga kan beberapa partnya kompil atau enggak. Ini tuh nggak ada, nggak ada gitu. Dan emang Lee Mason pun mengakui dia nggak menarik garis gitu loh. Mereka dia bukan sekedar minta maaf keputusannya salah, itu kita berkali-kali lah Premier League itu. Cuman ini dia tidak melakukan tugas di mana dia seharusnya melakukan tugas tersebut. Jadi buat gue ini bukan lagi human error. Iya benar. Kalau human error, ya kita biasa hakim garis harusnya offside. Hakim ini sih malu nih kepala. Dia tarik garis, dia bilang oh ini tidak offside. Oke, banyak. Itu baru human error. At least lu sudah tarik garis, lu ambil keputusan yang salah. Itu gue masih beri tahu. Tugas lu itu seberapa? Fucking 90 menit cuma tarik garis doang. Tujulah lu nggak human error. Ini berkali-kali gue bilang bukan karena ini merugikan Arsenal, jadi gue kesel. Bukan, cuman ini bisa berlaku dengan klub-klub lain juga. Iya gitu. Betul. Bukan sekedar karena gue Arsenal harusnya menang berapa. Enggak, ini lebih dari sekedar 3 poin buat Arsenal. Ini lebih ke strategi skema tim ini, bahwa skema tim dari si PGMOL ini yang mereka kan sekarang udah jadi limited, udah jadi PT. Ini udah dapat apa namanya uang juga dari sponsor segala macam. Nama besar mereka tuh dipertaruhkan sebagai salah satu apa namanya federasi kewasitan terbaik di dunia. Lu bang dunia apa? Dia diakui seperti itu di Eropa. Mereka ngeklaimnya ya, baik yang ikut Piala Dunia juga bisa dihitung. Iya makanya. Cuman ini sebuah kemunduran dan ini layak mendapat overview dan ya harusnya dipecat sih gua orang tersebut. Iya, gua setuju. Berarti menurut kalian kalau tadi kan Coach Justin ada bilang unsur kesengajaan. Ini per individual atau dari ya individu yang dibuat apa dari tim wasit ya, karena kan kalau mereka unsur kesengajaan nggak mungkin minta maaf secara terbuka kayak gini kan ya pasti kan ya namanya yang terbuka itu kan ya badannya dong yang minta maaf gitu nggak mungkin seorang Lee Mason kan masalah yang di VAR itu ya maksud gua kalau dia emang ada unsur kesengajaan nggak mungkin udah minta maaf dia diam-diam aja gitu kan ya kontroversi kayak biasa juga aneh justru tidak PT justru tidak pada saat dia tidak minta maaf nanti akan keluar sendiri bola liarnya akan besar iya nanti akan keluar sendiri loh ini kok lu nggak tarik. Ngerti gak? Mending dia sekarang minta maaf untuk menutupi bahwa ini ada human error bukan unsur kesengajaan. Tapi untuk kerjaan sesimpel itu, kerjaan lu hanya narik garis dan yang ditarik garis adalah sebelum action goal terjadi. Ini yang ditarik malah pada saat bola diumpan. Masih ada proses di mana heading, disitulah yang lu harus lihat, bukan yang diumpan. Yang diumpan lihat, oke gak ada goal, terus kenapa proses goalnya lu gak lihat? Nggak make sense, ini bukan human error, ini bohong besar human error. Dia nggak perlu lupa menarik garis. Lu taruh Abrar aja di situ, Abrar masih paham. Oh iya, gua harus tarik garis. Dia main bola aja, gua nggak punya jadi wakil. At least, oh gua tahu, walaupun keputusan gua pasti salah, tapi at least gua bisa tarik garis. Karena kejadian sebelum terjadi. Ini masih yang ditarik satu proses, one step behind. Yang di crossing itu ditarik garis. Itu memang tidak offside. Setelah itu, sebelum gua turun, tarik garis atau enggak menghitung dan kalau kita ke awal lagi sih kan penggunaan VAR ini kan untuk mengurangi atau avoid error betul. Kalau kap madai suai lah kap lah kan John kau pai. Mungkin gitu. At least kalau udah pakai VAR, walaupun udah pakai VAR masih salah juga ya. Balik lagi baru human error. Tapi ini kan enggak dilakukan gitu loh bahwa lu dapat kejadian yang sepenting itu, momen sepenting itu, lu enggak melakukan tugas lu dengan baik. Gua kira orang tidur kali di ruangannya atau coba di lekapion kato ya. Gua bilang ini bener, gua bilang ini sengaja. Ini harusnya nggak separah ini gitu. Gua luruskan dikit ya. Bukan masalah. Gua berani bilang ini sengaja karena kesalahan terlalu standar. Tapi tetap gue bilang Arsenal kemarin gak layak menang. Iya. Itu soalnya kita ya. Bukan lagi kesal gara-gara Arsenal kalah. Iya betul. Itu nggak ada punya sama sekali. Oke. Kalaupun seandainya kemarin dianulir, bisa jadi setelah itu kebobolan. Gak bisa, gak bisa. Karena Arsenal memang Arteta emang tolong. Gak mau masukin Tomiyasu itu gue gede banget, asli. Dan terusan telat masuk di luar itu ya. Kita murni bahas soal wasit Inggris itu berapa kali? How can they claim mereka the best? Gak ada dasarnya sama sekali. Dari tahun lalu tahun ini, almost every week ada yang kontroversial. Baru, padahal ada pembaruan terus ya. Kayak tadi kan yang dikasih otoritas lebih. Nah, yang Chelsea, walaupun itu heads, gue masih
masih bisa ngerti lah kan, karena jatuh nggak sengaja kena tangan dan itu sering terjadi, walaupun kita nggak setuju ya teman-teman. Tapi nggak ada dasarnya sama sekali, karena lu tarik garis saja lu nggak bisa melalaikan tugas ya, melalaikan tugas. Ya sebenarnya mau gimana ya, asumsi nanti Arsenal nggak jadi juara selisih satu poin karena ini misalnya itu dicari akan digoreng sama itu digoreng dicari apa pasti berubah apa pasti dan itu pasti pasti kasus ini muncul lagi berkat ini kita nggak juara itu sama face Arsenal di sana yang sedeng-sedeng itu bisa dicari. Oke, tadi kalau kita ngomongin Chelsea ini ownernya datang nih. Jawa 500.000 rupiah. Wah, langsung mahal lagi. Namanya. Lalu ini kencan pertama ya. Kapan menang nih? Gue Chelsea kapan menang? Silakan Chelsea kan. Posisinya juga. Ini. Jadi kalau lu datangkan segambreng pemain, bukan salah pelatih, bukan salah pemain bahwa masih karatan. Oke. Pemain apalagi ini bukan pemain yang sudah lama main di Liga Inggris. Banyak yang dari luar. Bahasanya belum tentu bisa bahasa Inggris. Oke. Jadi ini butuh waktu. Oke, Bully KW. Ini butuh waktu. Butuh waktu dan kita lihat progres. Apakah ada progres di luar menang kalah dan lain-lain di luar sport? Apakah ada progres dari permainan? Gue bilang iya. Apanya? Apanya maksudnya? Permainan. At least lebih bagus. Walaupun hanya satu babak. Babak kedua. Gue bingung. Ini babak kedua gue main crossing. Mungkin ini instruksi dari Potter. Mungkin ya. Tapi at least di babak pertama itu ada progres. Nah sekarang tinggal Potter butuh waktu untuk melihat yang cocok. Kenapa ketawa? Ini ada yang ngomong-ngomong gue terus. Ada yang ngepost ini Supriyantono terus. At least gue mau lihat semoga ya gue sih agak miris walaupun gue bisa bully dan setiap cuman harusnya sampai ke akhir musim itu mereka bisa mengalami progres dan akan ada kemenangan lah. Tapi ya itu maksud gue even tadi lu bilang ada sedikit perbaikan tapi lagi-lagi kayak beda gitu. Wajah babak pertama, babak kedua seringkali berbeda. Nggak cuma Chelsea sih yang babak pertama, babak kedua aja berbeda banyak. Cuma istilahnya cara City itu beda banget babak satu babak dua. Ya benar sih ketenangan, Secara konsistensi, cara permainan ya. Beberapa pemain ini mulai datang kemarin kayak siapa namanya di kanalnya, Luis James lagi memberikan perbedaan dari itu. Karena maju ke depan, membantu di depan. Cuma ya, balik lagi saat dulu punya pemain kayak Van Dijk, cuma suruh masuk ke depan kotak penalti kalau oper ke kiri, begitu terus. Gue nggak melihat peran Van Dijk ini bagusnya di mana gitu loh. Setuju. Dan kalau lu punya seorang Enzo yang dia adalah nomor 6 yang bagus, tapi lu paksakan dia maju ke depan, lu tinggalkan Loftus-Cheek di belakang, namanya seorang Declan Rice yang lagi jelek aja nampak bagus malam tadi. Declan Rice baru sekolah lagi jelek loh, performanya lagi nggak bagus-bagus banget. Se-WSM-WSM-nya juga lagi jelek, tapi lawan Loftus-Cheek kawan. Inilah gue kadang berpikir, Madueke ini untuk yang nggak tahu, Madueke itu orang Inggris ya. Pernah di Chelsea? Pernah di Inggris. Paspor Inggris, jadi dia bukan. Seperti yang udah berkali-kali bilang, Potter ini sedikit penganak emas Inggris lokal. Tapi kalau kita bahas dari sedikit tactical ya, si Joao Felix itu pada saat bola ke samping, dia langsung ke depan. Gak keliling kedua, langsung ke depan. Justru kalau kita lihat di Portugal pada saat Ronaldo di bangku cadangan, dia itu he make the game. Dia mundur dulu. Dia mundur, dia ambil bola, dia lihat, dia passing, dia minta bola, dia selalu melibatkan diri dalam membangun serangan. Nggak kelihatan. Mungkin babak pertama agak berdik, babak kedua sama sekali ya, karena dikit-dikit crossing dan gue nggak tahu apakah itu instruksi dari Potter apakah cigar. Pokoknya gue babak yang berbeda. Yang bikin gue miris tapi happy itu kenapa? Iya, sama. Serius. Ini sampai lo tau, gue nggak follow Mudrik ya, tapi gue hafalin akunnya. Gue posting. Dan di sikit dia. Serius. Padahal ini kalau dia stay.
physical sebagainya. Yeah. Gue posting gue sisikin dia, oke, okay, thanks for not going to Arsenal. Iya bener, 90 menit nggak ada kipas, nggak ada text on. Ya, balik lagi untuk, ya bukan dia yang bikin harga 100 juta, cuman dengan pemain selevel itu, dengan potensi sebaik itu, harusnya bisa jauh lebih bagus. Mungkin jauh lebih bagus. Banyak ininya, banyak variabelnya. Apakah Potter nggak bisa mengeluarkan potensi terbaik dari Modric gitu sekalian? Apakah salah Chelsea-nya? Apakah positioning-nya salah? Itu masih banyak karena baru berapa 2 game dia dari sekarang juga si Kukurea jadi bullyan di itu ya, fans Chelsea juga ya. Kerjaannya selalu back pass dan nggak memberikan bola ke Modric ya, juga. Dan kan? Saat lagi bertahan pun dia salah position terus. Paling nggak satu kalah lari, lu bisa membayangi aja gitu. Kalau main tiga back, I see progress, tapi lebih progress karena pemain itu berkualitas yang di lapangan ya. Hanya pakemnya, red line-nya pakem gaya. Kalau Ten Hag jelas, Arsenal jelas, City jelas, Liverpool walaupun terseok-seok, gaya bermainnya jelas. Chelsea, gue nggak tahu sih mencari apa ini. Mencari, mungkin masih mencari. Ya, masih mencari. Buat gue pelatih selevel Potter, gue belum highlight Potter setinggi itu, cuman dengan kondisi, dengan tekanan sebesar itu, dengan lu harus bermain dengan materi pemain seglamor itu, dari lu biasa bermain dengan McAllister, lu biasa bermain dengan ya pemain seperti itu, Luis Dang, lu iya, kasih dulu, ini tekanan terlalu tinggi untuk ya, apa namanya Potter, ya kayak kemarin lah ada keputusan yang kurang apa menguntungkan bagi Potter, Potter diem aja gitu. Nah, semalam kalau kita lihat ada Arteta, ada Klopp, ada Conte, ada Mourinho. Paling nggak protes wasit, ini nggak, lu diem. Sementara lu saat menjadi pelatih Premier League, media bakal menyorot lu, fans bakal menyorot lu, Twitter menyorot lu. Salah satu keputusan wasit yang lu anggap, yang dianggap tidak menguntungkan tim, lu dirugikan, dia diem aja tuh. Dia diem aja gitu, beda sama pelatih-pelatih yang istilahnya, walaupun bukan itu cara lu menghadapi wasit, paling nggak lu menunjukkan bahwa gua nggak diem aja loh saat tim gua di, apa namanya, saat tim gua di dicolek atau disalahkan gitu. Itu kan Pep lah. Sampai dia berani nyebutin 9 nama klub yang dianggap pengen merugikan dia gitu. Berarti kan ujung-ujungnya 19 semua disalahin. At least saat lu nyolek tim gua berani tampil gitu loh. Biar pemain-pemain gua gak kesentuh. Ini potret game aja gitu. Buat gua ya masih terlalu dini sih untuk apa, ini tim yang masih early banget, baru kelihatan banget. Kayak gua sih bilang tadi, mungkin bahasa juga belum ya, link up dengan satu pemain juga. Banyak banget. Karena banyak banget gitu. Belum yang kalau ada yang berlaku lagi gitu ya. Jadi di akhir musim akan ada end season sale ya, dari Chelsea atau Gareth Sale. Gareth Sale. Ya mau ngomong dia kan harus dapat pendapatan. Ya dapat income. Untuk membalancing dari... At least loan. Biar bisa daftar lagi buat musim depan. Tapi kan tetap harus dapat income buat untuk apa, mengimbangi neraca. Ya at least Mudrik bisa lah 15 juta di sale. 7 juta ke Palace. Oke, okay. Nah ini udah ada voting ya. Cukup untuk Chelsea karena kita voting tadi dari tadi di YouTube. Dan mereka udah pada kompeten bahas game yuk. Yang penting musim ini bisa konsisten dulu, berada di papan atas, baru musim depan kita geber dengan transfer belanja yang lebih bagus lagi. Tapi kita ngomongin bagaimana kemarin lawan Leeds justru sangat jelek mainnya di babak pertama, babak kedua pun baru setelah pergantian 3 pemain itu, baru kelihatan MU yang dibuat tenat, ini tenat boleh baru kelihatan. Apa yang terjadi menurut kalian? Apakah memang segitu parahnya ketika nggak ada Casemiro dan juga bisa kan diganti Dalot? Kayaknya Maguire ada di sana. Lo berani baca nggak judulnya? MU fix kontainer. Fixnya nih? Enggak lah, dari mana? Enggak, gini. Lu masih ingat waktu gue kritik City? Bukan karena dia main dengan 3 back, 2 pivot, 4 penyerang. No. Yang gue kritik adalah di posisi tertentu, dia pasang Luis. Luis ini KW-nya Fred, yang pemain berbakat, gue gak kritik dia sama sekali. Tapi dia masih bikin banyak kesalahan, belum 18 tahun. Masih hijau.
Di situ keteteran karena supply-nya nggak ada, Rudy nggak ada. Kemarin City main luar biasa, terutama di babak pertama karena diblok sama Bernardo Silva. Luis nggak main. Nah, artinya pivot ini itu posisi yang paling di underrated tapi paling penting. Pada saat MU bermain dengan Casemiro, Eriksen nggak selalu menang. Mungkin ada kalahnya. Tapi at least dari sisi permainan mereka lebih stabil. Stabil dan tenang gitu. Stabil dan tenang. Nah, kemarin Sabitzer sama Fred itu sekali-sekali bergantian, sekali-sekali Sabitzer kemana, Fred kemana, sampai berkali-kali Luke Shaw masuk ke tengah untuk nutupin kan. Malaysia juga ke tengah untuk nutupin. Nah, gue setuju, MU gak main bagus. Tapi berkat satu momen Rashford bisa cetak gol dan ujung-ujungnya counter dari si Garnacho. Garnacho pun gue bilang, Garnacho match pertama waktu 2-2 itu dikantongin sama Eling. Dan kemarin dia nggak main bagus juga, cuman dia dapat satu momen yang 2-2, satu gol satu enggak. Dua momen, ya, dua satu satu gol tuh enggak. Ya, yang satunya dia petis. Dia finishingnya cukup bagus lah. Dia sudah membuktikan dan dia punya speed. Tapi pada saat pemain lu mundur, ya berubah banyak, berapa kali salah passing, hilang bola. Tapi mulai ini bagian dari proses kembali lagi untuk Pedro. Kenapa Tena tidak bermain rapat, jaga jarak? Karena terlalu banyak lini lemahnya, sehingga dia rely on lini belakang yang solid. Enggak juga sih, Maguire ya, enggak solid juga. Maguire berapa kali salah passing, hancur-hancur. Pegang bola kelamaan. Tapi lawannya kan juga bukan level City. Iya. Tapi ketika Licha masuk, beda banget. Iya. Tenangnya di belakang. Maka dari itu, dia bisa mengistirahatkan Varane sama Licha menjelang lawan Barcelona. Malu nih, Kak Pailai. Ya, karena lawannya memang enggak terlalu bagus. Dan langsung kan, kayak Arsenal. Arsenal kan juga sering main jelek, tapi menang. Nah, MU kemarin main gak bagus, jelek bahkan, tapi menang. Ini juga bagian dari proses yang gue selalu bilang, tren MU naik ke atas, tapi itu ups and down. Cuman trennya ke atas. Kita berbicara bagaimana peran Wakehurst kemarin ya. Di bawah kapan, jadi sebuah kapan, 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 kapan. Gak pernah dapat umpan. Tapi begitu dia memainkan peran baru dengan Rashford juga lebih naik ya. Kita lebih kumpul ya. Akan jadi potensi menjanjikan untuk jangka depan. Sebelum gue jawab itu, gue pengen highlight diri sedikit soalnya. Kalau boleh dalam satu pertandingan, gue jadikan man of the match itu pelatih semalam dan kenapa? Kenapa? Dia benar-benar belajar dari game pertama menghadapi Manchester City. Nah, jadi bukan ya, bahwa saat itu permain end-to-end dengan instrumen serang-serang balik, berusaha. That's why di game film pertama, ยิง ประตู ได้ แท้ครับ กลับมาเสีย ประตู อีก แล้ว ครับ เสีย สมาธิ ไป ครับ Maguire nya jelek buat gua. Itu bagian dari strateginya Ten Hag. Gua lihat ya bahwa lu biar sabar, biar lu maju ke depan. Tundukan. Karena jelas banget dengan 4-2-3-1 nya si Leeds ini langsung harus didobrak. Apalagi MU tanpa ada Casemiro dan Eriksen, ya seperti yang gua prediksi kan, dia gak akan main di tengah. Karena tahu satu bermain lama-lama di tengah, which is berapa kali juga gagal, bakal pecah, lu tinggal lempar ke Binotto atau lu lempar ke si Summerfield. Beberapa kali seperti itu. That's why babak kedua, saat Luke Shaw masuk di kanan, Liha di tengah, permainan dari flank terus, baru mulai kelihatan. Ya, dari sayapnya, baru mulai kelihatan. Karena dari babak pertama sendiri, Maguire itu adalah pemain back dengan kualitas passing yang cukup bagus. Walaupun beberapa kali gagal, yes. Cuman sejatinya, kan passing itu kan gak cuma yang lempar. Yang receiver-nya juga, emang penerimanya juga seperti apa. Saat lu ngelempar umpan, tapi menerimanya juga kadang-kadang ya gak bener, susah juga. Kita lihat lah bagaimana Maguire di timnas. Passing-nya bagus, passing-nya itu main dia, tapi kemarin yang jelek. Ya cuman beberapa kali gagal, tapi beberapa kali itu berhasil gitu. Gak ada yang inap pemainan unit kemarin. Gue lihat kemarin babak pertama, gue bilang, dan gue berani bilang, babak pertama MU terburuk after Piala Dunia. Ya, karena jelek banget babak pertama. Banget, betul. Setuju gue jelek banget. Tapi kalau lu lihat crossing-nya, Iya, different. Sama terupas-terupas yang itu ya kan? Iya, different antara si Maguire dan Licha, itu beda banget. Di satu sama Maguire. Yang gue gak pengen kita lupa adalah Maguire ini adalah pemain yang sejatinya, menimpa umpan yang bagus. Emang sejatinya dia begitu. Ya,
Berarti kan harus ya, harusnya sejak kena mental dropnya dia udah mulai yang bikin mental dropnya kan ya. dia akhir-akhir tahun inilah itu pada saat dia, tahun ini kan nggak begitu ya baik-baik. Apalagi kalau bukan jadi starter lagi kan ya, lu turun performa kan otomatis. Tapi tahun lalu juga nggak gini, fans MU mempulih dia itu kan ada dasarnya. Solo udah berapa tahun ya, namanya tim kalah harus ada jadi black goat-nya lah ya. Tapi gue salah satu orang yang mendukung Maguire ya. Gue juga main bagus ya. Tapi main gue harus akui juga, terutama tahun lalu itu jelek banget mainnya. Ya. Dan salah passingnya sekali-sekali, tetapi dia terlalu banyak. Ya karena emang dia jadi central passing ya. Kita lihat passing back, ya. Passing paling banyak passing di MU semalam siapa? Maguire. Ya. Karena dia megang bola paling banyak. Paling banyak. Luke Shaw megang bola central. Ke tengah Maguire ya. Lagi. Sampai Dalot di babak pertama itu menjadi 3 back belakang loh. Ya. Dalot. Maguire sama Luke Shaw di belakang. Sampai Maguire dibiarin sama pemain dia cover Sabitzer, dia cover Fred. Maguire dibiarin? Dibiarin Maguire. Karena mereka gambling bahwa dia akan salah paham. Iya, sekarang ya pemain kayak Summerfield, Gnoto ya dengan happy lalu fight dengan Maguire gitu kan. Tapi di babak kedua, Ten Hag dengan master class-nya memasukkan pemain-pemain yang dan langsung mengubah, nge-switch permainan sampai Leeds ini kaget. Karena gol gini, kalau ada 2 gol dalam waktu yang berdekatan, itu bukan kualitas, itu momentum. MU dapat momentum yang cukup rapat, cukup dekat dan dimanfaatkan. Dan dimanfaatkan. Abis itu jelek lagi. MU mainnya hampir. Tapi gue melihat mungkin banyak orang yang lihat ini sudah 2 pertandingan dia mencoba pemain di belakang wing, di belakang striker yang bukan playmaker. Kemarin dia coba Sancho, ya, oke. Gak begitu berhasil, gak bisa salah juga karena Sancho baru di cover lah. Kemarin dia coba Bayford, jadi dia memang pelan-pelan mencoba ke arah sistem Ajax di mana Bruno, lu ganti Bruno, posisinya Bruno di 10 pada saat dia bermain jelek. Kan dia gak jelek-jelek amat atau dia cedera. Tapi kemarin Bruno masih bagus, tidak diganti, cuma digeser ke kanan. Digeser kanan, gantiin si Weghorst, bahkan Rashford yang maju ke depan. 10-nya Weghorst. Ya, kembali lagi, dia cari sosok yang belum dia dapatkan, Van de Beek, namanya Ajax. Bermain tanpa itu. Gak selalu ada, karena dia tahu bahwa sistem ini yang akhirnya ingin dia capai. Oke, okay. Kenapa lagi lu ketawa? Dia bilang, MU juara musim depan. yang ingin dia capai, tapi dengan 20 menit, 15 menit. Jadi pelan-pelan dia coba sehingga kemungkinan besar musim depan. Agak Tony kau kemelang mong, lakak pekah pada dia. Dia punya, kalau dia punya orang yang cocok, entah itu Sancho, entah pemain lain, yang bisa bermain di belakang striker, tapi bukan playmaker. Ya buat yang sering nonton apa pertandingan sepak bola, yang mengamati strategi skema permainan, pasti menikmati permainan Ten Hag kemarin karena ya kelihatan banget ada tweaknya, ada perubahannya kayak di babak kedua. Iya babak kedua bahwa saat lu mentok atau bukan mentok, emang mungkin babak pertama emang itu sengaja dilakukan oleh Ten Hag gitu, karena kalau kita dia belajar menghadapi lead pertama saat lu end to end, misalnya lu serang balik, lu kalah wingernya Leeds ini gila gitu, speed merchant semua gitu, dan lu gak bisa cope up dengan itu di game pertama dengan skor 2-2. Lu apa namanya sampai bikin gol di menit pertama, pas bola dulu, menit kedua bikin gol pertama, menit artinya gak kebobolan saat lu bermain terlalu cepat. That's why gol pertama lu bergantung back pass, gak enak dilihat. Sangat gak, amat gak enak dilihat. Gak. Tapi menurut gue juga kemarin. Gue gak setuju, Dik. Oke, jadi gini. Mereka itu diserang bukan karena mereka mau diserang. Bukan karena mereka tidak punya kreativitas. Jadi bukan karena mereka lambat. Karena mereka tidak punya kreativitas. Berapa kali Sabitzer, Fred di cover, si itu bingung. Dibiarkan. Bukan juga kaya ini, Kap. Lu nggak bisa juga bahas skor ya, karena Jim berkali-kali dapat counter yang tidak berhasil karena end passing yang jelek. Ya bukan karena itu sengaja datang atau lambat, karena memang MU-nya lagi jelek. Ya, di game pertama Leeds itu bukan pertama, di game pertama MU nyerang ya. Serangan balik cepet gol, nyerang serangan balik 2-0.
That's why di game kali ini dia belajar Ten Hag ini bahwa kita jangan terlalu oportunis serang terus. Mendingan 1-2 tapi quality. Gue rasa itu bukan hanya lawan Leeds saja, serangan balik banyak sekali. Oh ya, Liga ini. Iya, enggak. Kita bahas yang lawan United itu. Tapi gue yakin bisa sebenarnya United itu bermain lebih menyerang. Cuman mungkin gue sih lihat bahwa Ten Hag ini bermain coba. Lu lebih lebih sabar, lu gak apa-apa deh, back pass. Kalau sabar, gue setuju. Karena itu kelihatan. Memang sepak bola modern, City itu kelihatan banget. Lu di press, lu passing ke belakang, tujuannya apa? Passing ke lapang untuk tarik lawan. Yes, sebenarnya yes. City memegang itu dengan nyaman. Betul. MU nggak bisa memegang bola dengan nyaman. Exactly. Nah, yang jadi masalah bukan di pemain atau apa. Tapi pada saat lawan tahu, biarin McGuire yang bola. Nggak akan kemana-mana. Nggak akan kemana. Bahkan dia terlalu pasif. Biasanya lu... kan mereka bermain tiga, si back kirinya agak ke tengah kan? Pada saat harusnya dia passing ke Lisandro contoh, dia itu gerak, berarti kan? Dia bukan nice, ayo anjing! Pas bonbe don foul kan? Passing lagi, ke kanan, banyak space untuk pemain kanan, itu dia tidak lakukan, dia stay terlalu pasif. Jadi untuk lawan juga gampang cover, jaringnya terlalu dekat. Nah, hal-hal kecil ini, sistem tidak bisa berjalan karena kalau punya 1-2 pemain kayak Maguire yang visinya, ya sorry to say, nggak terlalu tinggi-tinggi amat. Jadi mungkin skillnya iya, tapi visinya nggak. Justru hebatnya Leeds membiarkan Maguire pegang bola. Nah, gue setuju. MU hanya memanfaatkan momentum sehingga mereka bisa menang. Tapi ini akan jadi masalah, maka dari itu Erik ten Hag masih puyeng bagaimana menciptakan kreativitas, ya kan? Dengan mencoba, oke, kita geser, kita masukin Garnacho, Weghorst turun ke belakang, gitu. Akhirnya dapat 2 gol, tapi banyak kreativitas enggak juga. Nah, makanya gue selalu bilang ini adalah bagian dari proses. Oh ya. Bahwa ini keadaan panjang ya. Yes. Ten Hag jujur belum menemukan caranya atau pemain siapa tim terbaik ya, sehingga pada saat ketemu tim yang parkir bis lu bisa tembus ya. Arsenal sudah nemu ya. Ya, karena pemainnya nggak top amat ya. Makanya pada saat jeblok Arteta nggak jelas, tapi Ten Hag belum menemukan ya, walaupun Leeds nggak parkir bis juga semalam dong. Nggak lebih ke fisikal aja sih kalau Leeds. Cuman Leeds passingnya terlalu cepat. Satu itu finishing juga kacau banget sebenarnya ya. Kalau secara kualitas permainan mungkin ya sebenarnya bisa Leeds menang, cuman banyak banget udah clear cut chance gak jadi gol. Sama kayak Brentford babak pertama harusnya 2-0 itu at least. Lebih ke gerasa gerusuk sih mereka. Cuman that's why kenapa tadi gue di awal bilang kalau bisa man of the match pelatih, gue bener-bener pengen angkat topi buat Ten Hag, karena masterclassnya kelihatan banget. Gue nontonnya kelihatan banget. The Gea itu main isu. Harusnya The Gea yang man of the match, bukan si Kamfred. Pengambilan Kamfred. Lu Fred deh. Fred. Nah, lu kan tau kalau Fred aja bisa jadi main of the match. Yang prinsip Premier League kan iya. Fred. What? Lu kan tau kalau Fred udah jadi main of the match, artinya seancur apa pemain lainnya? Bisa De Gea, bisa Rashford. Walaupun memang di babak kedua permainannya lumayan bagus ya. De Gea lah. Iya, maksudnya De Gea itu menyelamatkan lo. Benar-benar menyelamatkan lo De Gea itu. 400 penampilan, pasang surut, clean sheet. Sempat mau dijual, sempat mau cabut ke Madrid, sempat dibilang sudah waktunya dia diganti dengan kiper yang bisa build up play. Menurut lo, De Gea sampai kapan di MU? Pensiun di MU. Dengan dibuat Ten Hag, apakah Ten Hag akan mencari kiper lain menurut lo? Pensiun di MU. Akan pensiun di MU. Gue yakin levelnya De Gea nggak ngedrop, karena balik lagi, lo punya siapa dua pemain di depannya De Gea ini? Walaupun lo mengandalkan Varane, oke musim ini, oke gue belum lihat Varane musim depan bisa menemani Liha dengan baik apa enggak. Kalau Liha gue yakin dia akan menjadi starter musim depan di depannya De Gea, komunikasi antar keduanya udah mulai oke. Gue masih menunggu MU bakal beli back siapa gitu. Kalau Lindelof sama Varane gue sih enggak ada. Enggak. Maguire apalagi? Maguire lebih parah lagi. Itu di Lindelof Maguire harusnya dibuang. Ya. Makanya kalaupun ya jadi gini, jangan sampai kita menilai kiper based on kiper doang gitu. Van der Sar bagus di MU karena dia Vidic sama Ferdinand. Simon bagus karena dia punya Tony Adams sama juga Steve Wood. Ya, selalu ada dua center back yang menemani kiper tersebut. Valdes punya Puyol dan Pique. Iya, saat lu De Gea bagus aja. Tapi di depannya sorry to say, jadi De Gea yang jelek gitu loh. Itu yang dinilai. Tapi De Gea dengan save-nya itu menunjukkan kelasnya. Oh, sabar banget emang. MU sebenarnya enggak kekurangan duit. Dalam arti MU mau beli kiper 100 juta pun oke. Okay. Cuman yang jadi masalah sekarang beda dengan beli striker, beli defender. Bisa. Itu stoknya banyak. Kiper bagus kan enggak banyak. Kiper bagus itu stoknya tidak banyak. Jadi untuk gue sih enggak make sense kalau MU tidak
kalau MU harus menjual ini, lu mau ganti dengan siapa? Yeah. Dan berapa pun kiper yang berada di PL atau bahkan dunia yang bisa menggantikan MU? Jadi itu asli nggak sampai 5 loh. Nggak sampai 1 tangan. Jadi lu pasti lihat dengan statement kolega yang nggak bisa jodoh soal dia mencegah, mereka ingin tidak biar tetap soalnya. ครับเขากลับเข้ามาได้แล้วมาผู้สามตูเซฟได้เหลือเชื่อนะครับปัดแล้วบอลไปชนเสาไปครับตัดออกไปครับอิโลปิเก้เล่นกันสั้นๆ นะครับระหว่าง2คนนี้คือวันนี้คริสเตียโน่โรนัลโด้ล้ำหน้าครับอันเดรสเบรเม่คูตินโญ่ลาม็อกเคียร์นะครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับจังหวะจริงๆเลยครับโอ้โหฮีโร่วันกลับไปที่เลยนะเมสซี่อาร์โนโตวิชคูตินโญ่ชาวคานเซโลเล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็อาจจะยืนงงครับเล่นกับลิงชิงบอลแล้วครับตอนนี้ต้องเงียบคุณเซวันยูวิติชลาน็อปเคียโมดริชโอ้ต้องบอกว่าเขาทำได้เยี่ยมมากนะครับกับการเข้ามาแย่งบอลกลับมาเป็นฝั่งของพวกเขาได้ครับเลือกส่งกลับหลังไปกับผู้สามตูเลยครับโอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับยังพาบอลผ่านไปได้ครับไม่เป็นประตูครับมาโกอานูตูวิชมาแล้วเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับมาเลยครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับอันเดรสเบเม่ไม่ได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไม่ได้
3นาทีครับลาน็อกเคลียร์นี่เป็นความพยายามที่ดีแล้วนะครับโอกาสจะเป็นประตูแล้วครับแต่ไม่ได้เกมในครึ่งหลังแล้วครับริคาร์โดกาก้าครับมีทั้งเวลาทั้งโอกาสครับสามารถเปิดเข้าไปได้แล้วครับแม้ว่าพวกเขาจะพยายามทำเกมบุกขึ้นไปให้ได้นะครับแต่แน่นอนครับแนวรับก็จะต้องเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับพวกเขาจะต้องพยายามที่จะจุดเกมบุกของฝั่งตรงข้ามไว้ให้ได้ด้วยเหมือนกันเลยนะครับจังหวะนี้นะครับข้ามครับก็บอลไปได้อันเดรียปิโลเมสซี่ลาน็อกเคลียร์แล้วครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับริคาร์โดกาก้าอาเวียมาเชลโนเซคิโอลามอสก็ต้องให้คำชมเขาเลยนะครับว่าก็สกัดจังหวะนี้ได้เยี่ยมมากครับลาน็อกเคลียร์โยเวติชโอ้ดูพวกเขาครับได้สุดได้ทีเดียวนะครับเซฟไม่ได้ครับครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับอันเดรสเบรเม่เซฟได้สุดยอดจริงๆริคาร์โดกาก้าคริสเตียโนโรนัลโดเอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไปนี่ก็เรียบร้อยครับในที่สุดครับประตูที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้มีประตูเกิดขึ้นในเกมแล้วครับ 1-0 เข้าคานเซโลโมดริชอาเวียมาเชลโน่โมดริชอาเวียมาเชลโน่วันกลับไปที่ลูก้าโมดริชกูตินโญ่เอาละครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับโอ้โหอันเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับอาเวียมาเชลโน่มอดริชสามตู้เลยครับโอ้โหริคาร์โดกาก้าริคาร์โดกาก้าอาเวียมาเชลโน
Coutinho. La Nokia. Messi. โอ้ผ่านไปได้แล้วครับแล้วก็เป็นโอกาสล้มส่วนของเขาเลยครับลูกนี้เป็นประตูครับอันโนตวิชCristiano Ronaldo. Pogba. เอาสกัดบอลออกไปได้ครับลูกออกข้างสามไปแล้วก็อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับอันเดรียปิโลเซคิโอลามอสริคาร์โดกาก้าปิโลริคาร์โดกาก้าโมดริชอันเดรียปิโลริคาร์โดกาก้าเซคิโอลามอสฮาวิเอร์มาเชลาโนมาเชียโน่ปล่อยที่เป็นเซฟที่ยอดจริงๆครับจากมุมลูกนี้ลูก้าโมดริชจะเป็นคนเปิดเข้าไปครับลูกยิงลูกนี้ผู้สามตัวพุ่งไปเซฟได้สวยครับโมดริชย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับอันเดรียปิโลเซคิโอลามอสริคาร์โดกาก้าดูแล้วในช่วงออกสตาร์ทเกมนี้เป็นงานที่ลำบากยากเย็นสำหรับเกมนี้ของเขาแล้วครับลุดฟานิสเตอร์รอยไม่ขยับขึ้นหน้าครับต่อบอลจะไปมาอยู่ครับแม้ว่าจะเจอความกดดันครับแต่เขาก็รับมือได้ดีครับเวนรูนี่เปิดเต็มหักระดับที่ผู้เล่นที่ยิงคุณบ้างมาเป็นนิคาโดกาก้าตอนนี้ที่จะดีที่ถูกวิ่งกระทุ้งแรงอาวิอามาเชลาโน่จังหวะนี้พวกเขาเสียบอลไปแล้วครับเวนรูนี่การตัวนี้สั้นๆนะครับ